Bo tin ku bisa ku espesialmente hendenan ku ta bin djafó ku nan boto, nan ta parker den nos binnenwaternan, anto nan no ta pagando nada awendia. Anto nos a lanta un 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 grupo di trabou, kaminda ku e grupo di trabou ei a bin ku rekomendashon kon pa nos paka an esei. Pero ainda mi tin ku bisa ku nos no kuminsá pasobra e leinan ku tin ku kompañá esei ainda no ta in place, pero nos ta trahando riba dje así. Semper bai ora nan si hende ta asina ei ke nan ke paga nada, pero nan ke probechá di e naturalesa òf di e kosnan di e pais. Anto ya, awor aki nos bisa voor niks, alleen de zon gaat op. Ke men ta nifiká ku nan tin ku bai paga, ya, nan tin ku bai paga un suma. E suma ei no ta pa gobièrnu haña sèn, e suma ei ta pa mantenshon di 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 órden, di di e onderhoud ku mester pa e e bisindario kaminda nan ta para. Ke men di e sèn ta bai bèk den e mesun gremio ei, nan bisa asina aki. Nos ta bai hasi un kambio total na e e marshe, nos konosé e marshe ku nos yama nobo, pero entretanto tin mas ku 25 aña kaba ke men di, pero nos yama e marshe nobo. E marshe ei a yega su su laga mi bisa su parti kaminda ku nos ke trese un kambio den dje. Anto kolega Seintje ta esun ku ta trèk e proyekto ei pa asina ei e pone e marshe bèk up en top, pero no solamente esei, tambe traha un tipo di kos ku e ta bira un un kaminda turismo, turistanan ta bai einan, pasobra ora bo bai na haltu einan bo ta mira un gran parti di Willemstad, di banda, foral e banda di brug, Skarlo etcetera. Anto esei tambe ta e bini manera laga mi bisa un plataforma einan kaminda ku turistanan por bai saka potret einan. Kolega Sánchez ta hasiendo un bon trabou riba e parti ei tambe.